Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум аьлла, салам маршалла ду, махкахой. Массеран буьйса дика хилийла, Дала марханаш къобал дойла. Дала хӀара мархий бутт ша реза волчу кепара леринчарах, хӀокхунна хьурмат динчарах дойла вай. Вежарий, сан вистхиларан бахьана, хӀинца марха даьстинчул тӀаьхьа суьйранна вай ГӀалгӀайчуьра Султыгов Сираждис, Албагачиев Мусас дина долу къамел сайна хьадаийтича, цуьнга ладоьгӀна деш къамел ду хӀара. Сиражди, Муса, аша шимма дина долу къамел, бина болу кхайкхаме сан дика ладоьгӀна, хаза гӀиллакхехь къамел ду. Иштта хила дезаш дара иза, хьалхе дуьйна дахь а дуьйна, дехьара, сехьара бохуш вай къестамаш бийр бац дуьйна, къамел хаза вайна юкъахь хила ма-деззара хиллехьара, хӀара хӀокху хьал тӀе даьлла хир дацара. Вайна ма-хаъара, вай нохчий, гӀалгӀай кегий чкъор муха хилла, даимна иза воккхачо бохучуьнга ладугӀуш, иза воккхачун лааме тӀетевжина хилла иза, тӀаккха хӀинццалц вай хӀокху цхьана шина-кхаа шарахь тӀаьхьарнеллера дина долу къамелаш вайна массарна а дуьйна, чохь гина хууш ду, амма цхьабакъ ду, Нохчийчоьнан, нохчийн къоман паччахьо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан шен кхайкхамехь, ша вистхуьлучу хенахь даимна а дуьйна кхайкхам бинарг хӀун ду, варелаш дуьйна, шаьш долчу агӀор историк хилийла шу, Ӏелам стаг хилийла шу, я политик хилийла, я вахархо хилийла, башхо лаьцна мила валахь, и дехьа олуш дерг сехьа олуш ду шуна иза. И схьа олуш дерг дехьа олуш ду шуна, и башхо лоьхуш шуна дац шуна, шайн багара вон дош ма далийталуш, гӀалгӀай къоманна цхьана кепара шайгара дуьйна вас ма йилаш бохуш, и кхайкхам даимна а дуьйна хьоьжучарна гина бу иза, бакъ ду. И кхайкхам беш, оьрсийн маттахь, к сожалению, эр ду-кх цунах. Иштта схьа иштта маслаӀате къамел деш, тӀаьхьарнеллерчу хенахь дуьйна, шина-кхаа шарахь ас билгал ма-даккхара дуьйна, гина дацара, цундела и ролик гина, тӀаккха хьаьжна дуьйна цунах. Делахь, цхьа Делан къинхетам дуьйна хӀинца. Ларам, лерам, нохчий, гӀалгӀай Ӏадаташ боху хӀун ду, оцунна тӀетевжина деш къамел ду-кх хӀара аьлла, и къамел тӀе а ийци ас. ТӀаккха со сайн къамелехь, Сиражди, Муса, цхьа вахлур вац, вай исторический факташ, тӀаккха РЗ-6, РЗ-5, Асиновский лесничество, Серноводск, Псидах, Карабулак, иштта хӀокху хенахь и дара, вукху хенахь важа дара бохуш дуьйна, хӀокху чохь и дийца доладелча, иза юха дийцар хуьлу-кх цунах дуьйна. Цундела иштта дерзош эр ду-кх ас. Аса и къамел хезначул тӀаьхьа иштта вовшахкхета лууш бара, иштта кхайкхам бара дуьйна, цул хьалха ас бина, цхьа Ӏовш, шо оза, масуьттаза бина кхайкхам бара шайн Делан пайхамарш дуьйна. ХӀара дӀаалар, схьаалар, хӀара лер, вовшийн дуьйна, гӀийбаташ дар дуьйна, хӀара вайна юкъахь товш хӀумаш дацара дуьйна, вай вахьа хевшина хаза, вай дайша ма-леллара дуьйна, дерг доцург къастадар, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, лерам вовшийн дуьйна, иштта хиллера, вай дуьйна дистхир дара аьлча, иштта Сираждинс, Мусас дуьйна, шаьш иштта кийча ву, иштта вовшийн дистхир дара аьлла, хӀума ду аьлла, пурба а даьккхина сайна хьалхаваьлла волу паччахьегара, Ахьмад-Хьаьжин кӀанта Рамзанера. Цо дуьйна, гуттаре а дика хир ду дуьйна, ца кхеташ верг хир ву, тӀаккха массо а Ӏедалехь вац, массо а дуьйна карахь кехат долуш вац, тӀаккха муха хилла, муха лелла оцу хенахь, хьанна тӀетевжина дина, дехьа хӀун йисна, сехьа хӀун йисна, массо а хӀуманна дуьйна, вай Дала мукъ лахь, цхьа вовшийн эларий, бахарий доцуш дуьйна, бух бу, тӀаккха и бух бохьуш, со шуьца вовшахкхета дуьйна, кийча хилар сонах дуьйна, чӀогӀа реза ву-кх, чӀогӀа реза ву дуьйна, хьалхе дуьйна, хиллехьара, дика дара, хӀинца а дуьйна, тӀаьхьа дац, еза хан ю, мархий бутт бу дуьйна, тӀаккха хӀо мархий баттахь мелла дика ойла даг чу йогӀу дегӀана, вай дегнаш цӀандан дезаш ду вай, иштта хӀокхунна тӀера дӀадоладелла иман, беркат хила дегӀана, хаза вовший элира бахар доцуш, Ӏиттарш йоцуш, тӀехбеттамаш боцуш, тӀаккха хаа хуур ду, мичахь вуьйсина хуур ду, хьанна вуьйсина хуур ду дегӀана, хаза дегӀана, марха даьстинчул тӀаьхьа аша билгалъяьккхина йолу хенахь со реза ву, дикий хир ду, нийсий хир ду дегӀана, хаза чай молуш дегӀана, къамел деш дегӀана, къамел дан къасто дегӀана, дог догӀу дегӀана. Вуьшта кхин цхьа хӀума дара, шаьшшинна къамелехь билгалдаьккхира иза, вай цхьа дӀаса гехьа-сехьа къасто хӀума оьшуш дац иштта, шаьш хьакхайкхахь, Нохчийчу вогӀур ву, хьо хьакхайкхахь дегӀана, хьо хьакхойкху дегӀана, тӀелаца дегӀана, хьошалла дийр ду аьлла. Иштта цхьа суна цхьа вай бахьана долуш эр ду, цунах башхалла яц, цхьа иштта вай бахьана долуш я цхьа элирий, бахарий ца дезара. ТӀаккха со Зурабов Мусаца вовшах кхетчий Нохчийчохь. Эца дуьйцуш берш бара-кх дегӀана, Нохчийчу дӀа а вига, тӀаккха шена луъург дийцина, шениг цхьа тӀе а даьккхина эр ду-кх цунах. Цундела иштта нисделла иза, тӀаккха со цига дӀавеача дегӀана, цигахь хир долу, примерно эр ду-кх цунах, и хаьа суна дегӀана. Цундела цхьа нахана новкъарло ца еш вай. Цхьа ладегӀийла эр ду-кх цунах, кӀезиг йолуш, иштта Пятигорск вай округ столица эр ду-кх цунах, лоруш яра иза дегӀана. ТӀаккха суначул 40 километр герга шуна уллехьа а хуьлу иза дегӀана цхьа. Шера некъ бу вагӀа ва, де билгалдаьккхичхьана, ваха ховчу меттиг ас сайна тӀе лоцу дегӀана. Ас хаза цхьанхьа вовшах а кхетта, ваха а хевшина. Дерг доцург къастор ду вай дегӀана. Аша хаттар динчунна аша жоп лур ду, тӀаккха аша дегӀана, шайга хаттар деш дегӀана, жоп лур ду. Хаза къамел дийр ду вай. Са цхьана кепара связи вала хьожур ву со дегӀана, хӀокху чухула юха-юха дегӀана, хӀокху чухула къамел ца дайтархьама, я Мусаца делахь, иштта телефон леха, иштта вовший виста а хилла, цхьа де билгалдаьккхина, вай Дала мукъалахь, Делан дуьхьа, къоман шина къоман юкъера ца кхетам, вовший элирий, бахарий, оьгӀазло юкъера дӀаяккхар, и хьалхара нийят долуш дегӀана, вовшах кхетар ду-кх вай Дала мукъалахь дегӀана. Эцу хене Дала вай дахь, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вовший дезар, дашар лойла вайна.